I think the partnership with the EU is really outstanding. The support we get from the EU Je to pense que le fight partenariat avec l'Union emergencies européenne est vraiment exceptionnel. Le soutien que nous obtenons de l'Union européenne dans les situations d'urgence, comme celles qui existent actuellement dans des pays comme le Niger, le Soudan, est vraiment très important. Il y a des centaines de milliers d'enfants qui souffrent de malnutrition grave et grâce au soutien de l'Union européenne, un grand nombre de ces enfants sont remis sur la voie du rétablissement et ne succombent pas, alors que ce serait le cas si ce soutien n'avait pas été fourni, ce qui est vraiment une excellente chose. Ce qui est excellent aussi, c'est que l'Union européenne a redéfini sa stratégie sur les programmes de nutrition, la nutrition et la sécurité alimentaire. Et cette redéfinition de sa stratégie a aussi été réalisée avec l'UNICEF. Nous avons des échanges fréquents et un solide cadre de partenariat international. Le résultat est que nous coopérons d'une meilleure manière, que nous nous accordons mieux sur ce qui est important et sur les choix des priorités, une très bonne caractéristique de notre collaboration. I think it becomes more and more important, and I also think that we see Je an pense que cela increasing devient de number of plus en plus important, situations where et nous les constatons dans un nombre croissant des situations. Les changements dans les conditions climatiques et leurs manifestations ont un impact réel sur la vie des femmes et des enfants. Le Niger en est un très bon exemple. En raison des mauvaises récoltes et de la sécheresse, des centaines de milliers d'enfants souffrent de malnutrition grave et ont besoin d'aide. Nous avons des exemples similaires au Soudan et maintenant par exemple au Pakistan. La nécessité d'avoir une approche intégrée qui inclut la santé, la nutrition, l'eau et l'assainissement, mais aussi les questions globales de gestion, sont donc extrêmement importantes. J'espère que nous continuerons à collaborer et à discuter des stratégies conjointes et je pense que nous pouvons aller un peu plus loin sur cette voie. Je pense qu'il est aussi important de débattre de la manière dont l'UNICEF entretient des rapports avec ses autres agences sœurs. Par exemple, notre collaboration avec le PAM, l'OMS et la FAO. Ensemble, nous constituons des grosses organisations opérant sur le terrain de la nutrition et nous avons beaucoup à offrir à l'Union européenne. Mais l'Union européenne a aussi beaucoup à nous offrir.